Sa mahinahong paalam ng araw, sa pag-ihip ng hanging kahapunan, balabal ko'y init ng iyong pag-ibig, sa dapit hapong kay lamig. Mga bituin kay agang magsigising, umaandap, mapaglaro man din. Iyong ngiti hatid nila sa akin, sa diwa ko't panalangin. Puso ko'y pahimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak, ay irog kong inay. Sa palad niyo itago aking palad, aking bakas sa inyong bakas ilapat, at iuwi sa tahanan kung dapat, sa piling ng inyong anak. Puso ko'y pahimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak, ay irog kong inay. Puso ko'y pahimlayin, inay, upang yaring hamog ng gabing tiwasay, ay madama ko bilang damping halik ng iyong anak, ay irog ko, o ina kong mahal, ay irog kong inay.
Blessed day to everyone. Allow me to humbly introduce myself to you. I am Monsignor Seyo Lakap, the incumbent parish priest of Our Lady of Divine Grace Parish, Mabalacat City. We all know that a parking space in any church is a super important necessity for the churchgoers, where they can park their vehicles as they go to church for worship. Here at Our Lady of Divine Grace Parish Church, we have an undeniably huge patio enough to accommodate the vehicles of the churchgoer. But sad to say, it cries for a better facelift and further improvement. In view of the foregoing, the Parish Pastoral Council officers and members have agreed to forge their forces that despite the pandemic situation, they will embark on the improvement of the said patio. In fact, the work has already started and our spirit is super high and cannot be dampened, even if the level of people's generosity has diminished considerably because of the presence of COVID-19. We strongly believe that Apong Gracia, our patroness of the parish, on whose lap the Divine Child sits, will not let us down. She will summon all her pious devotees far and wide to come together for the rescue of her patio's improvement. You, parishioners, benefactors, and friends of Our Lady of Divine Grace Parish, who are listening to this rather urgent appeal, do please help and support the facelifting of this parish church patio, which has long been overdue for its redemption. Thank you, and may God bless you abundantly.
Mirna Cabrera, Emerito Salunga and family, Mel Ignacio and family, Arwina Similiano and family, Mr. and Mrs. J.P. Pierman, Petronila Cuyugan, Quezon, Divine Grace Tuazon Pamintuan and family, Nazareth Tuazon and family, Michael Tuazon and family, Ruel Tuazon and family, Glenn Tuazon and family, Mr. and Mrs. Pacifico Tiglao and family, Mr. and Mrs. Manolito Vicente and family, Judith de la Cruz and family, Penning Pelagio and family, Mr. and Mrs. Francisco Cruz and family, Maricel and Christian Pelagio Kulalik and Edith Manalang and family, Elmer and Angelita Sanggalang, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis and Yolanda Pineda, Rosel G. Pineda, Mayor Esmeralda Pineda and family, Maylene Pineda Kayabyab and family, Among Alan, Edna Vitug and family, Dizon and Marcelo family, Roberto and Daisy Perez and family, Rudy Marcelo, birthday, Alvin Cruz and family, Ricky Gomez and family, Mr. and Mrs. Mirna Kasupanan and family, Lino and Pinky Garcia, Mrs. Aida Virata, SMV Association, Abel and Sheila Regala and family, Karen Regala, Melanie Manahan, Jenna Fajardo and family, at Renato David, Joshua Ken Policarpio. Para king makapasubaling kapag nasandari, Roel and Tess Karangyan wedding anniversary, Judith de la Cruz and family, Brian Medina, Omar and Fritz Marcelo Torres, Cher Irene Marcelo, Yol and Catalino Mendoza, Julieta David Speedy Recovery. Yulino sana king kayarian ng maligay ring kapatid tamong mayang nabi, lalong-lalo na di Ricarte, Renato, Anastasio, Loreta, Eliseo, Norma, Ricardo, Raquel, Crescenciano, Rosario, Belinda, Maria Lourdes, Siriaco, Beatriz, Eduardo, Francisca, Anisete, Arsenia, Delia, Maria Rosario, Servando, Maria, Clemente, Iluminada, Arnold, Angelo, Miriam, Marvin, Emelito, Catalino, Alejandrina, Alejandro, Anselma, Jose, Juliana, Agustin, Rosario, Fred, Macario, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Leon, Aurea, Antonio, Petronila, Raquel, Pablo, Lucia, Nardo, Clarita, Prepedigna, Lourdes, Rosario, Ernesto, Jose, Domingo, Luz, Sosimo, Aniceto, Virginia, Paulita, Pilar. Ding sponsors tamo po kaniting misa, ilapin ding makatuki, Petronila Cuyugan, Quezon, Vice Mayor Gerald Aquino and family, Marcos Castro Jr., Engineer Bitangcol, Mr. and Mrs. Renato Lagman and family, Raydag Construction, TDC Builders, RJ Lagman, Susemiya Bacani, Engineer Balesteros, Elmer and Angelita Sanggalang, Marilen Lagman, Sherwin and SL Joy Lagman, Mrs. Gloria Clarin, Joshua Ken Policarpio and family, ANF Turno 296 at EMDC.
Hindi po limitado sa material na bagay ang pagdiriwang natin ng Pasko. Ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagmamahalan. So ang kwento ng Pasko, mga kaibigan, ay kwento ng pag-ibig ng Diyos sa tao. Christmas, my dear friends, is all about love. It is the explosive power of love. The power of love. Alangaliwano ni Inga lugod ni Diyos kay katam. Aniting kabenyan, mi bahitya, at mi katawang tao, ingginu tamong Yesu Kristo. Sa mundo'y pakita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Maya kitiyaing Diyos king darala mo sala, king uli muwing Pasko, emila ko ingkayang diwa, ingkayang diwa, Emila ko ingkayang diwa, ingkayang diwa. Now you are called to share your light with the Christmas spirit in your heart. You will shine in a sounding luming salang babyemo. Sumlangit iking puso dari awang tao. Iwanag mo sa mundo'y pagkita. Ikaw ang bigay sa gitna ng pinsala. Diyos king darala mo sala, king uli muwing Pasko, emila ko ingkayang diwa, ingkayang diwa, ingkayang diwa, ingkayang diwa. Gloria in excelsis Deo. Maya pabengi po kay kongan kapatid kang Kristo. King bengi iti pagmasosyan tayo ang solemnidad ng Maria Indu ning Dios. Panandaman tayo po yung presensya ng ginubusal tamo. At ban maging mabungaya at makabaldugan ng kaya katamong pamagmasusi. Agkatanda kayong magisan metong karing panalangin at pamagkanta. Makiabi at tamo po ngeni king pamagkanta king dalita pamuklat.
Kilagyunig pa, ang Pananak, Panang Espiritu Santo. Amen. Inginu mantabay kay kayo, At kaya kan timurin, maya pabengi po kay kayungan. maya pabengi puwa mo. Ngayon aldong iti, pagselebran tayong Solemnidad ng Maria Indu ning Dios. Ulinita, king kabitiza na ning Indu tamo ibili talang ini, rin katambit-bit at daral na personal akay doon king Dios kaniting badalamisa. Bangkanita pagindamanan ng ginuing kay katang panalangin, agdanagnan yag kastapa, ing kapanisyan karing depatantang kasalanan king milabos. Itangam po, magkumpisal ko king Diyos sa mayupay, at kay gayong kapatad, ulimi kasalo kong bina, king isip paman dapat at niyaliwang kakulang. Ulinita, panigapu ka Santa Maria ang kapalanbiren, karing sablang ang elam pon santo at kay gayong kapatad, manalain niyo king Diyos sa ganutam. In Diyos sa mayupay tutu, pagaluwa na katam, at kim pangapataw daring kasalanan tam, idala na katang sana kim bielang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Lukluk ta.
Manalangin tamo, o tapat at magligtas ming Diyos, kami lataning tangunang Maria, ban maging induning anak mo, misapwaking kekang kapatawaran, kanwanan at bayim je, ipagalo mo ke kaming kasalpantayanan ng Maria, ban kapilan man parati keng malapit kang Jesus, agyang king karumduman ng kasakitan, banayat at miya karing kalulat magdili-dili king ketawan, bendisyon mo kami, kamilatan ni Yesu Kristong ginumi. Amen. Pamamasang ibat, King Libro ding bilang. Ngana ning Ginoo kang Moises. Sabyan mo kang Aaron at karing anak ng lalaki, king ini yaing sabyanda, neng babyere ing bendisyon karing memalen na ning Israel. Panwana na ko sana ning Ginoo at ingatan, aslaga na kayo sana ning Ginoo king ganakana at maging malamya kaya kayo. Manano na sanang lingapa na kayo ning Ginoo at pagkaluban kapayapan. Makanyandeng sambitlan ing lagyo ko karing memale na ning Israel at panwanan kula. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Dios. Diyos, lunusan mo kami at bendisyonan. Aslagan mo kesa naking lupa mo malang. Baning meto sikluban abaluna. Pagkaluban
Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Galacia. Inyang miras na ing mituldong panahon, tinubod nening Dios ing kayang anak, mi bayit ya king meto nga babayi, at mi biyebyeya lalam ng upaya ning batas daring Hudyo, banalang at busan detang at king sakop na ning batas, ban malyari tamong maging anak na ning Dios. Anting katunayan king ikayupin, anak na kayo, tinubod nening Dios ing espiritu na ning kayang anak karing puso tamo. Ing espiritong mamawos masikan, tatang kanakong tatang. Uli na niti, anak na kayo ning Dios, na kayo alipan. At nung ing Dios, gewa na kayong anak na, ibiyen na kaya kayo, ing sablang mangayin tulid, karing kayang anak. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kanitong minuna, migsalitaya ing Diyos. Karingke katamong pipumpunan, kapamilatan ding propeta. Ngeni magsalitaya ke katamo, kapamilatan ing kayang anak. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ing Ginoo manatiliya ke kayo. At kikantimuri. Pamamasaking maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya ke kao, Ginoo. Inya marapal lang minta ring pastol king Belen, at ikit de ka rin ni Maria, i Jose at ing bingot a makakera king lalabangan. Inyang atang alanda ita, pemalitara ing sablang dimdamda tungkol king anak. Ding sablang may karamdam may nga pamulalala ketang belita na karela ning pastol. I Maria tindana na iting sabla, pibule-bulaya na king kayang puso.
Meko na kanita ring pastul, paligayande at puryaning Diyos, king sablang dimdamda at tengalan, yang ya itang sinabi na karela ning anghel. Kalabas na ning paruminggo, inyang miras na ingaldo masirkumsisyon niya ing bingot, pe malagyuan deng Jesus, ing lagyong binyena keya ning anghel, bayo ya pa mi pangagli. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian ke ko, Kristo. Good evening po kay kayungan. Bayo ta po migunam kaniting may basang may pabalita ampon da kaniting mag-goodbye banwang 2020 ampon da ing pamag-hello tam kaniting bayong daratang abanwang 2021. Manyawad tamo pa mo pong kamasalan ay isipan pong puso king Banal Espiritu at nga tamong manalangin. Come, O Holy Spirit, come by means of the powerful intercession of the Immaculate Heart of Mary, your well-beloved spouse. Amen. Tonight, the civil calendar 2020 ends. And in just a few hours, the new civil calendar 2021 begins. Agkatanda ko ngening, batyawan tayo ing magpupus abanwang 2020. Nano ing meging karanasan tamo kaniting mag-goodbye abanwa. Den po akakit ko adwalang krisis. The crisis in the world and the crisis in the church. The crisis in the world as per the newscasters in the YouTube channels is caused by the globalist movement. Anong new then in globalist arena, abuwan da, bibilugan da ring elitist group. Burira, make a one world government, one world religion, one world currency. Nano po kem palagayo, is that possible? Bangganito, may paltutoy ni, kailangan mabawas na rin ing populasyon na ning yato. As of now, we are more than 7 billion. Amanok nangan kete king yato. Ang barira, dening
globalist movement mabawas yang 80% meto ketawan kayang populasyon. Nung lawen at may paltuto ito, mapalyaring 1.5 something billion na lam ding manatili ketiking yat. Panikwanan da mabawas lapin ding dakal ataw ketiking yat. Anyapin inimbenture, malambat da ng isipan, paplano, gagawan. Ining awsan tamong pandemic ay ni. And we blame China for this. Aliwa mo siguro in China, may gagawang kaniti, mapalyaring involved na rin aliwang countries kanini. Anyang mamakbong niya, ining COVID-19 na ini, o inipen. Yapin 19, kasi 2019 niya pa ini, kaya katamo, may makbungya mo March 15, 2020. Hanggang yan maninayata mo nung makanano yang mapawi ini keti mabilog ayato. Pepasari na nini yapining dakalang mga mate, dakala ring may sakit. Antimoren, minta kitang metong banda, ama mika krisis king Santa Iglesia. Bakit? Manibat kitang malyaldo alata ng aktibidades kempisambat. Nibabawal nung baluyo ing banal amiso. Mig live streaming tanamo. Ala ng makinap, ala ng mangumpisal, kasi social distancing. At King Santa Iglesia, mika division and confusion. Dahing mapilan, sasabienda at pamarsalanan de ing Santo Papa. Uli napin itang pepalub ng Pachamama idol. Ampon kay milabas Paskong yan alang misa king Vaticano. At itang nativity scene ka rin sa sabyenda it looks like a Luciferian nativity. People get confused. King malilyari, ngayon kasalukuyan, King Santa Iglesia. Mula nyo, in-increases asimbitlako. Crisis in the world and crisis in the church. Ing mismong kagatamong Papa, Pope Francis, atin niyang antidote para kanini. Atin yung antidote na parabang kanita ining male para na crisis na ini in the world and in the church. Matda at mawala. Atin niya pong sinabi kitang kayang sulat pamagsalita na, karing pamilya, ampon, anak. It's a beautiful talk on the family and children by our very own Pope Francis. He says,
I quote, "There is no perfect family. We do not have perfect parents. We are not perfect. We do not marry a perfect person or have perfect children. We have complaints from each other. We disappoint each other. So there is no healthy marriage or healthy family without the exercise of forgiveness." Forgiveness is vital to our emotional health and spiritual survival. Without forgiveness, the family becomes an arena of conflict and stronghold of hurt. Without forgiveness, the family becomes ill. Forgiveness is the asepsis of the soul, the cleansing of the mind, and the liberation of the heart. Whoever does not forgive does not have peace in the soul, nor communion with God. Hurt is poison that intoxicates and kills. Keeping heartache in the heart is a self-destructive gesture. It is autophagy. Those who do not forgive are physically, emotionally, and spiritually ill. Parents are the children's source of light. They are there to protect their sons and daughters and not to compete with them. That is why the family must be a place of life, not of death, a territory of cure and not of illness, a stage of forgiveness and not of guilt. Forgiveness brings joy where sorrow has produced sadness, healing where sorrow has caused disease. Unquote. The end of that beautiful talk of Pope Francis on the family and the children. Nung pegumasdan yung at pekiramdaman niya yung miyamasamas, the word forgiveness is mentioned 9 times in that talk of Pope Francis. And that, to me, is the antidote. Ing panutok na, antimo, panulo, para ganiting krisis, king yato, anpon, king Santa Iglesia. Forgiveness is precisely the reason why Jesus came down on earth. Tandaan niyo po, yung metong karing 7 last words ng Jesus, kabang makabayubay king krus, nga na, Father, forgive them, for they do not know what they do. Dinatang niya kaya masala ang anak ng Diyos, bang kanita isot nakatam, king kayang ipa. Huling na po nakadwana, rin kaya katamong pengari, may gilang disobedient, king kayang kautusan. At din kaya katamong pengari, alalang akarapat para makapanyawad dawat kin Diyos. Huling tutuyang maragol, ing karelang pikasalanan. Kailangan ating mantabe. Itas na pa level, i-levelize na pa in tao. King level na ng Diyos.
Bangkanita, it would be possible for men to be forgiven by God. At ining, pamag-level na, ning tao kin Diyos, gewana, ning ginutang Isu Kristo, uling niya, ayamu taong tuto, nune Diyos yang tuto. May levelize siya in tao, at may imposible ing kapatawaran king tao. At ini, gewana, ning ginutang Isu Kristo. At ining pamamatawad ay ni, nganapin, dindam kay Archbishop Sok Villegas is the substance and the essence of God. God is a forgiving God. Nga na. Wala nyo, ining antidote ni, ining panulungay ni, ang malyari tang itutok ka rin ng twofold crisis in the world and in the church can be reached, can be acquired through the powerful help of Our Lady, of our Mother, and the Mother of God. Aki katang pagselebran, akapiestan ngining aldoyti. Mary, the Mother of God. Ya ing malyaring miyet masalang dalan papunta king kapatawaran tamuan. Ya ing malyaring sumaw, ya mong buko ding malyaring sumaw. No other saints except the Blessed Mother, especially in this end of times. Yapin, ing manimuna, king kay katang pamaglakad papunta king apong Ginoo. Nganapin, Christine Watkins, a very popular Catholic writer and speaker, she who shows the way. She, the antecedent of that is Mother Mary. Mary who shows the way. It is Mary now, in these tumultuous times, who can help us in our journey towards her Son. Napin, manigaputa mo kayo. Kaniting panahon na iti, kabang maka-lockdown tamo, kabang gagawan tala rin so-called healthy protocols, social distancing, face mask, face shield, at lockdown o quarantine, kaya katamong pibale-bale. Nanong gawan tam? Ing kayang iyampang ngeni, yapin ing kayang rosary. Say the rosary daily from the heart. And the evil one will scamper away. And then couple that with the Divine Mercy Chaplain. These are the end times prayer. Ilapin ding malyaring mantabe kay katamo, kay katam pamaglakbe. Papunta ketang dala na ning pamikalagot. Wapin po naman nung may papamatawad tamo, nung manyad ang tawad kin Diyos,
He's always there, just waiting for us. At nung manyawad tamon tawad, king metong at metong, sales siya, ingyato. Matdaya, ing pandemya. At ding tao, umelang, may kakalugod, may sasan metong. Amen. Talagad daw.
Manalangin tamo kingig pa, baniting bayong banwa, gawa na katang meto nga bayong balayan. Mananasan ang Indu ng Diyos, sa panakatamo king kikatam pamanalangin. King pakibat, king balang kedo nan Ginoo, panwanan mo kingan, itangan po. Ginoo, panwanan mo kengan. Para karing dakala masampat a penandit niting banwa, para king dakala kaya panlub at kapatawaran, para king labis-labis sa ganaka at migit pang kapibabatan, mit mong tiwala tang manalangin king Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para king mit mong tagumpe pamamayapa, para king masanting a pamirakayan king kaunlaran, para king obra karingalang kapanintunan, at para king migit pang makatawong kabilyan ning talapagobra, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para king pali ning lugod karing pibale-bale tamo, at lugal para karing kekatang anak, para king dakal a kagalangan king biye, at migit pang pamangambil kaniti, para king alang sagkul a pamaglakbe, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para king tetagan at espiritu ning pamagsakripisyo, para king kapanaligan at tiwala, para king kagiwan gawang bayong bage, at metong adiwa ning legwan, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para karing tawong kawangis ng Maria, mapakumbaba at masuyo, para karingindong alang likat magmalasakit, at para karetang kapilan man mikayanak, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Para karing pamilya at karing mahilig magdilidili, para karing sundalos at talapamayapa, para karing pamuntok at talasuyo, para karing mga biyasa at karing karaniwan na tao, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, panwanan mo kengan. Ngeni po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. O malagda Diyos, katman may banong iti, king kekang lugud at ganaka. Ibuklat may impain tungol kay kami, banayarapan miyang alang takot, mit mong teragan at kazal pantayanan, kapanaligan at lugud, idiadon ikaw milagtan ng Kristong Ginoo. Amen.
Lalakad tamo po. Manalayan kayo badad, banangkakot kayo gayon daon, tanggap yara pa ng Diyos, igpang mayupayang tutu. Tagapanya saning ginuiting daon kaning gamat mo, ki kapuri ti kaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamang kasaplalat ng mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tam, o Diyos igpami, pag masusin mi ganiting panawaning umpisa, naning kaya kaming kaligtasan, kaniting kapiesta ng Maria Indu ng Diyos, adon mi king kekeng kaligtasan miras, king kayang katuparan, iriadon mi kamamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pero omnia secla seclorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Abemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et justum est. Vera dignum et justum est. Ecum et salutare, nos tibi semper et ubique, gratias agere, Domine Sancte Pater, omnipotens eterne Deus, quia per incarnati verbi mysterium, novamentis nostrae, oculis lux Tue claritatis impulsit, ut dum visibiliter Deum cognoscimus, per whom in invisibilium amorem rapiamur, et ideo cum angelis et archangelis, cum tronis et dominationibus, cumque omnium militia celestis exercitus, hymnum gloriae Tuae canimus, sine fine dicentes sanctus. Tunay kapin banlogino, ikaimpani bataning sa blang kabanalan ulanita, pagparalampumi.
Mabanalan mo sa dating ay ng slag ni Espiritu ban para kay kami. Malyalang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Bahay mi daon kusang lub kim pamilas at kamatayan kinwaning tinap. At pepasalamat ya kay kapiras na at binyani ka rin kain disciples nga na tanggapanyit ikungan at kananye iti yung ganakong katawan amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman, kaibat ni nga punan kinwaning kalis, pasibahin pepo salamat kek, at binyang kalis ka rin kayong disipulos nga natanggapan niya, ikungan at minumko kanit. Iri ang kalis ni kanakong daya, ang daya ng baya talagang tipan, amibu para kagat paring sablang tao, bangkit ang ipatawaran ng kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanak. Pasyagdahan ng misteryo ng kasalpantayanan. Inyangin ang gaganakan mi pa, ang kamatayan at pamanyabli ng mebye ng anak, daraan mi akek, iting tinapen ng bye, aring kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kek, ang pepalyarian mo kaming, matampang talakad harapan mo, ban sumuyo kek. Mapakumbabaming pagamuamu, king ikaming ansanang ni sulusulu, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing kaya kaming Papa, i Florentino ing kaya kaming Obispo, Ipasiano ing kaya kaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepay nawa na at maninayang subling miye. At ding sablang mayang unabiye tanggapan mo kan sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga. Ban kayabe ng Maria, ing Virhen ay Indu ning Diyos. Kambe ng San Jose, ing kayang banala esposo. Kayabe ring apostol at ding sablang santo. Kambe ng Santo Domingo at Santo Tomas de Aquino at tinupad king malmong kaburian king kekabanan ning panahon. Purian dakat paligayan kapamilatan ng Hesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kayag pangmayupay ang Espiritu Santo purnagat parangalan manggaman king alanganga.
Nginipurian tayo ikpa, miglalang kay katam. Someone like you, datang ke kami, kayarianmu, ipampuanin lumu, dari king Yahud, king Banwa, ipampuanin lumu, ing kakanani, Vieni che kami, King of Adipatamo, che kami, ding sang ke anting pamamatawag ni kami kazake kami elkepay sa aking tukso ngunit king maro. Ikaw sigamiyogin king ka sablang maro malago ng paggalub ing kapayapan king panahon be man king kasaupanan ing kang pakalulu para di king bikabus king kasalanan at maligtas king sablang kaligaligan kabang maninay kami kambing maligayang kapanaligan king panyatan ng Jesucristong kay kaming talapangapos. O Ginoong Jesucristo, as sinabi ka rin kayo ng apostoles, ing kapayapan, nalakwang ko kayo. Ing kapayapan ko, babiyay ko kayo. E mo sana babalikdan din kayo kaming kasalanan, no nilawan mo, ing kazalpantayanan, ing kayong iglesia, at pamayapan me, ang panbulugan, agpangking kaburian, kami biyat maagari, manggaman kingalanganga. Amen. Ang lugod at kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At kay kantimuro. Bakit tapong yan ing may kakametong tamo at may kakalugod kingin. Kapayapan. Peace.
Niyo'y kuda ng Diyos, niyo'y milalakong kasalanan ng yat, nuwan rimayaos kingapuna ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap ka, dapat yagkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako.
Siklod damo po para king Horatio Emperata laban king COVID-19. O Diyos sa higpami, lalapit kami kaya kaniting masipit a pamangailangan mi. Hadon mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Apepasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mo ring taong may tutukan manintun panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyo karing masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi Loret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo Loret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alangagang kapaynawan det ang meyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ingrasya mo kaniting masakit na panahon. Ban magobra kami para king ikakayap ding sabla. At ban makasawap kami kaya tangat tsuking pamangailangan. Ipaniga pumikaya ka, impatok nangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkala mo itiking kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyempong magari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Dios manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Dios. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nunebagkus mo kami kabus king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, San Padre Pio, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jose, talakad tamo po. Manalangin tam, o igpa, kabang papasyag niyang Birhen Maria, Ima ng Kristo at induning Santa Iglesia, ing pamakinabang mi king kayang anak, yatad na kesana king kaligtas, idinadwan mi kamilata ng Kristong ginumi. Ginoo tabi kay kayo. At kaya ka timuri. Bendisyonan na kayo ng Diyos, ng Igpa, ating anak, ating Espiritu Santo. Amen. Ing misa, mayari na may kayo king pamikakalagot. Salamat King Dios. Happy New Year po.
gandang himig dahil sa Diyos ay pag-ibig nang si Kristo'y isilang. May tatlong haring nagsidalaw at ang buhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Kahit bagong buhay nang lumigaya ang ating tayo'y magsikap upang kamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y nagsiyami habang ang mundo'y tahimik, ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong araw, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magligaya. Magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magligaya. Hindi po limitado sa material na bagay ang pagdiriwang natin ng Pasko. Ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagmamahalan. So ang kwento ng Pasko, mga kaibigan, ay kwento ng pag-ibig ng Diyos sa tao. Christmas, my dear friends, is all about love. It is the explosive power of love. The power of love. Alangaliwa nun ing lugod ni Diyos kay katam. Aniting kabenyan, mi bayitya, at mi katawang tao, ingginu tamong Yesu Kristo. Sa mundo'y pagkita, ikaw ang bituin sa gitna ng pinsala. Maya kitiyahing Diyos king darala musala, king uli muwing Pasko, emilag ko ingkayang diwa, ingkayang diwa.
Gloria in excelsis Deo.